Malemgi honglakliba ainga sagi khalasida aikhoigi leibak leihao su yauraktuna nongma nongmagi sizinaba yadabagi chang hengalakli ngai haki apambana mangda tharaga sizinakiba khusemgi har haibadi chemical fertilizer singna ngasadi lomi singda achauba singnaba am ohelakli tanfamasida lomi amasung aikhoigi lobok sing kangi hairabadi tinthrok loiba haibadi vermicompost tawduna low pathap chathaba natana atopo pai amata leiraktri Hiramasida TOMTV ki staff reporter Yaifabamaitai Kharibamdagi Akhanaba Pautama Pathamzari. Imphal West District ki lamjingbatomtv awang leikaidagi dipjoy paunam tinthrok loiduna tinthrokdagi puthokpa chemical gi saruk amata yaudaba harna lamdam asigi leibak leihao hena fagalhanaba honariba agricultural activist amani kanagumbana tinthrok loiraga har puthokliba sing hanthana yenglabasu makhoina loriba thodang asidi miyoiba khunai gi danatana malemda leiriba thawai panba jiwa khudingmakine tinthrokdagi puthokpa harna leibak leihao lehenbada natana isa sokloidaba chinja kayamasu marang kaina puthokpa ngamle hanadagi vermicompost ajidi naturally lerma potne ada khoigi chemical gi post changakhiba chemical post yam success oina changakije aigi motadi khoigi yamna wadabida production ji yam hena puthokpagi da adudagi da matamdu di kanaraga changakhibneba adu hojikti chemical pot na hena sum soksalaktana khoigi amangmoda hengalaba matamdu di kanabni henba hojikna mu amangmune helakpodagi mi se kitang gyan tanarapodagi adu tardi kari karma tawraga hanigi kanabdu tawgadagena mato lakpodagi khoi organic form na tanji leitamnina admana lakpone Low singu ki thabakta hojik ekhoina sizinariba chemical fertilizer gi changa sida adumak sizinarabadi ngasidagi chahi 30 gi matungda state asigi labok khudingmakta leibak leihao leitaba labuk ngakta oiragani haina state soil testing laboratory gi assistant agricultural officer moirangthem gitchandrana mamangda fondokhiba laikhrabani khoi leihao riba chahi 30 daina nifu natraga yankhai sibo manungdadi tungi mirogi damata soilje khoi labok chingje kanba ngamoidogi tanja adu phawo yorokani haina anje si yai no kai khoi soil dige tawdana yamta bio gi ba organic bio fertilizer haidana su tho ni masini khoi fertilizer sing chai ga lona na adu fertilizer sing si incorporate to bio vermicompost ki matangda dipjoy paunamna phongdoropagi matungina leibak leihao fagalhan bahaibasi aikhoi khodimangna amata oina hotnarabadi yamlabada chahi taret tagi hena changningai leite chemical fertilizer ka hena sijinabadagi leihao amata yaudraba labuk sing vermicompost har sijinaduna mahusa gi fifamda amuk hanjilhanba yai matam charingaida chemical fertilizer singdagi lapthoktuna aikhoi gi leibak leihao kalhausi hainasu mahakna phongdokhi ai vermicompost ekhoina warsuwana continuously hingwan amada chahi taruk tare sinak tadi hani form dum lakaneba haidi manipur da percentage chemical percentage se du yam yawang sijina dreba atop state punjab kumba ga yengna matam daina awna chahi je warsuwana aham tawda thok tren tokpa nataba kharak tang walaga su ani su chahi dum tawbiba ma to warsuwana chahi mari manga taruk tare jawgi tadi hanigi la hawfaba leba adu yam thuna dum lakpa yare vermicompost ki har mamal yami marang kaina fangde maramaduna apakpa labuk singda paktakna na chaiba ngamloi haina aikhoina khaliba si thadokpa matam oire haina dipjoina miyamda appeal tawrpaga loinana lenga ki maikai dagi su hiramasida khongthang kaya paikhatpa leikrabani chemical fertilizer sijinaba fatte haiba khanglabanina sijinadana ba honasi ngihaki nungaina ba honabada tungi mirolda awawa piroisi haina dipjoina makhatana appeal tawrakli mass oina organic sinan gi haitadi easily available koi dukan dai phangi sumaina poche easily available adagi low cost hadi yam hongbu na diko tawriba mi du su hinganba affordable price ta poche phangala kanda admaina marang kaina leiraga di tawninga mi su tawre farm oina chawna tawninga mi su phanghalaga di kharma khai di hengalakani mai keno percentage se organic ki pamjaba mi sing di yam leireba hek tawbu da su knowledge su daba tawragi haiga ju ekta phangdaba phangaga ju ekta tangba mai tawraga ningjing mangjing naraga leibna ayam obidigi amane thamjani